A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziouc muangx nyei lungh ndiev. M'zing maengh mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longx, norm ndungh mienh muangx haiz, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu se ganh nyei maengc, Giduc weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc zungv se dorngx yietc liuz. Yesu daic weic lungh ndiev mienh, zoux zoux ba'gi yungh dongh tengx baamh mienh tengx zuiz nyei Ziouv. Ninh zuqc mienh daic daaih weic dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh nangh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx, maiv lingh maiv qaqv yiem Ziouv. Njoux Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx daaih, Ziouv ganh yiem tin-dorngh jiex daaih. Maaih ziex hatc gueic nyei sienx Yesu daic mingh nyei mienh, singx Ziouv nangh daaih gapv lingh wuonh duqv siemv nyei sic. Ziangh jienv nyei mienh goiv yienc buangv Ziouv yiem ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Baengh orn mienh muoz-doic nor, mbuo bieqc naaiv hnyangx mbuo haiz hnangv haaix nor? Se daaih haiz fih-fih hnangv-hnangv wuov nyei fai? Naaiv yie hnamv daaih mbuo haiz orqc, mbuo nyei sin zaangc aengx gox njiec aqv, aengx buatc ziex nyungc tiuv goiv yienc orqc. Bun mbuo hnamv taux mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo nyei sienx fim se hnangv haaix nor. Mbuo nyei sienx fim se hlo jienv faaux nyei fai? Mbuo nyei sin zaangc gox jienv njiec, hei jienv njiec, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux. Mbuo mangc jienv yiem wuov Maako Sou, yiem ba'hnyangx taux ih hnyangx gaengh ziangx, weic zuqc yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh nzunc yiem naaiv. Hnangv nor orqc, nor yie buatc douh douh Ging-Sou gengh nyei longc jienv haic. Douh douh Ging-Sou se puix duqv yietc hnoi nyei, hnoi-hnoi nyei orqc. Nor ih hnoi siang-hnyangx naaiv mbuo horpc zuqc gorngv taux njien-youh nyei jauv hnangv haaix nor, oix zuqc gan longx Ziouv, oix zuqc guangc nqoi loz-maengc hnangv nor, guangc nqoi loz-maengc. Ziex dauh fin-saeng gorngv orqc, ih hnyangx oix zuqc tiux jienv mingh wuov ndaangc nor orqc. Mv baac ih hnoi naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc naaiv Maako Sou 16 zaang borqv jienv wuov nzunc wuov daaih. Wuov nzunc mbuo gorngv taux Ziouv Yesu daic liuz, ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv se mienh dorh Ziouv Yesu nyei sei mingh zangc nor, ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei hnamv taux biopv Ziouv Yesu nyei sei. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo jiu-baang oix dorh mbuo nyei hmuangv doic mingh biopv naaic, mbuo yaac maaih zoux leiz-baaix, maaih deix liouh jienv i buo hnoi zoux leiz-baaix hoc jangx taux Ziouv Tin-Hungh yaac jangx taux wuov dauh bun ninh mbuo nyei hmuangv doic longc deix ziangh hoc caux ninh mbuo nor gauh camv nor. Mbuo sienx Ziouv nor, mbuo mv zeiz gorngv kungx nzauh hnangv, mv baac mbuo nzauh ndoqc ninh nyei, mv baac dongh gauh camv se mbuo oix daaih hoc laengz zingh Ziouv weic ninh nyei maengc. Dongh lengc jeiv nyei gorngv taux dongh za'gengh nyei sienx Ziouv wuov, mbuo hoc ninh weic ninh duqv caux Ziouv yiem, weic ninh yiem nyei maengc, ninh nyei sienx fim bun mbuo buatc ninh nyei nyungc zeiv hnangv haaix nor gan Ziouv. Hnoi gorngv taux naaiv ih hnoi yie yaac doqc ziangx hoqc ziangx wuov Nzamc Leiz-Latc Sou haaix laai wuov zaang nor, Mose nzuonx seix nzutv zunv nyei se Mose naaic, Ging-Sou nzutv zunv gorngv se maiv haaix dauh hnangv ninh norm lungh ndiev naaic. Ninh se hnamv Ziouv, ninh duqv buatc Ziouv hmien doix hmien, yaac duqv haiz Ziouv nyei qiex. Liuz ninh duqv Ziouv Tin-Hungh ganh zaangc ninh fai biopv ninh. Liuz mienh muoz-doic nzauh nyiemv ninh lauh nyei. Mv baac ih hnoi mbuo mangc gaax Ziouv Yesu ninh nyei sei orqc, mienh dorh mingh zaangc, haaix dauh dorh mingh zaangc, liuz maaih haaix dauh yiem wuov Ziouv Yesu biopv sei nyei yinh wuov, maaih mbu'ziex laanh mienh yiem naaic. Naaiv se yiem wuov Maako Sou 15 zaang 42 mingh taux wuov 47. Ih hnoi mbuo ziangx naaiv 15 zaang naaiv nor, mbuo oix mangc mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo ceng Ziouv, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv bun qangx yie mbuo aengx lomh nzoih nyei daaih yiem naaiv duqv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo duqv hoqc hiuv Ziouv Yesu hnangv haaix nor daic weic yie mbuo. Nor Ziouv aac, naaiv se gengh nyei longc jienv haic. Yie mbuo daaih sienx Ziouv mv zeiz gorngv kungx oix duqv baengh longx, kungx oix duqv Ziouv nyei fuqv yiem naaiv sin zaangc naaiv lungh ndiev hnangv. Mv baac mouz deic dongh Ziouv heuc yie mbuo daaih sienx Ziouv naaiv bun yie mbuo duqv njoux. Liuz yaac Ziouv yaac bun yie mbuo buatc nyei gorngv duqv njoux nyei jauv hnangv haaix nor. Cuotv liuz daaih sienx Ziouv Yesu hnangv. Sienx Ziouv Yesu daic weic yie mbuo nyei zuiz. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic. Ziouv nyei waac bun yie mbuo buatc mengh nyei gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz. Wuov nzunc yie mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu dangx qiex mi'aqv, se mv zeiz gorngv se laaix mienh hoic, mv baac se Ziouv Yesu ganh ginv guangc ninh nyei maengc. Naaiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih lomh nzoih nyei mangc gaax gorngv ninh mbuo zaangc Ziouv Yesu nyei jauv hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc njaaux yie mbuo, yie mbuo aengx zuotc jienv Ziouv nyei waac zoux. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing koi nqoi, bun yie mbuo nyei hnyouv koi zipv Ziouv nyei waac ih hnoi naaiv oc. Laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv yiem naaiv Maako Sou 15 zaang, yiem 42 gorngv se wuov, lungh maanz hmuangx aqv, Aa^li^maa^tie Mungv wuov dauh Yosepv daaih taux. Ninh se yietc dauh gunv sic wuic nyei mienh. Mienh yaac taaih haic ninh. Yosepv yaac zuov jienv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux. Yesu daic wuov norm hnoi se dongh liuc leiz jiex Dingh Gong Hnoi wuov norm hnoi. Yosepv cingx daaih bungx laangc nyei mingh lorz Bilaatv tov Yesu nyei sei. Nor mbuo mangc naaiv i yiemc naaiv ndaangc. Wuov nzunc mbuo gorngv taux Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax nor, maaih haaix dauh yiem wuov mangc jienv Ziouv Yesu? Se ninh nyei sai-gorx fai? Maiv zeiz orqc. Ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuo zungv mienh gorngv orqc, lorz mv buatc buotv hnomv nyei aqv. Ninh mbuo zungv mingh bingx jienv, guon jienv gaengh biaux bingx, qiex zungv maiv doix tauv qiex. Dongh yiem nyei mangc jienv wuov deix wuov se benx sieqv dorn orqc, Maa^li^yaa aengx caux deix sieqv dorn dongh wuov ninh mbuo caux jienv Ziouv Yesu mingh fu-sux Ziouv Yesu, dongh Ziouv Yesu mingh zunh kuv fienx wuov, ninh mbuo liuc leiz nyanc hopv nyei jauv wuov, mbuo gorngv taux naaiv kungx maaih deix sieqv dorn yiem jienv naaic hnangv. Ndaangc Ziouv Yesu oix daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax naaic, wuov lungh lomh zaih hmuangx mingh nor orqc, yiem wuov lungh aanx 42 norm ziangh hoc hmuangx mingh taux 3 norm ziangh hoc aqv nor, caux njiec aanx 3 norm wuov, Ziouv Yesu ziouc dangx qiex mingh. Naaic yaac hmuangx nyei, mv baac njiec aanx 3 norm ziangh hoc hnangv. Liuz deix sieqv dorn corc yiem jienv naaic nyei nor aqv. Ih zanc mbuo buatc gorngv se lungh maanz hmuangx aqv. Naaiv yietv njiec aanx ninh daaih hmuangx jienv mingh aqv. Liuz mbuo duqv buatc gorngv taux dauh Yosepv, ninh daaih tov wuov Ziouv Yesu nyei sei naaiv se benx haaix dauh nor, Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv benx wuov yietc dauh wuov gunv sic wuic nyei mienh. Hnangv naaiv naaiv ninh buatc nyei gorngv ninh mbuo naaic waac Ziouv Yesu, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux bun Ziouv Yesu, hnangv haaix nor mborqv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zuqc ding naaiv ziepc nzaangc jaax naaiv ninh buatc nzengc. Naaiv aqv nor ninh zoux dauh gunv sic wuic. Liuz ninh yaac hnangv nor Ging-Sou gorngv, ninh yaac benx dauh mienh dongh wuov mienh za'gengh taaih ninh haic. Naaiv se gorngv mienh taaih nor, gauh camv mbuo hiuv nyei orqc, ninh mbuo se benx wuov baengh fim nyei mienh. Hnangv nor mbuo buatc gorngv se yiem Ziouv Yesu wuov norm ziangh hoc wuov, maaih mienh dongh wuov zoux hlo nyei mienh hnangv naaiv ninh mbuo sienx Ziouv nyei. Ging-Sou mv duqv gorngv caux ninh mbuo camv liuz, maaih deix ninh mbuo weic ninh mbuo zoux gong yiem wuov ninh mbuo mv haih gorngv bun mengh nyei bun mienh hiuv gorngv yie se sienx Ziouv. Nor naaiv orqc, mv baac mbuo buatc gorngv maaih nyei butv zoih mienh yaac maaih nyei sienx Ziouv Yesu wuov. nor gauh camv nor, Ging-Sou bun mbuo buatc taux Ziouv Yesu zoux nyei gong liuz, bun mbuo buatc taux lengc jeiv haic, dongh wuov longc jienv haic se Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu hnangv nor daic. Mv baac mbuo mangc wuov dauh Yosepv, dongh wuov dauh naaiv ninh daaih tov Ziouv Yesu nyei sei mingh zangx naaiv, ninh hnangv haaix nor nor. Naaiv maiv daan gorngv se mienh za'gengh taaih ninh haic nor, ninh yaac hnangv nor zuov jienv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux. Yiu Janx Ziouv Tin-Hungh ginv gan ninh mbuo norm fingx daaih daic weic mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv nyei Ging-Sou gorngv nyei mengh haic, Ziouv Yesu Maa^si^yaa daaih nyei se oix daaih tengx ninh mbuo duqv bungx nqoi zuiz nyei nouh orqc, daaih bungx nqoi ninh mbuo, daaih gunv ninh mbuo. Nor hnangv nor nor ninh mbuo kungx hnamv taux gorngv se Ziouv Yesu daaih gunv ninh mbuo yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Zeiz nyei, Ziouv Yesu ninh gengh nyei aengx daaih gunv naaiv lungh ndiev. Ziouv Yesu daaih wuov naaiv norm hnoi wuov lungh ndiev gengh nyei maaih baengh orn haic. Maaih ziex dauh Yiu ninh mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu zuqc daic hnangv nor nor, ninh mbuo zungv maiv sienx aqv. Hnangv haaix nor haih tengx duqv ninh nor, wuov deix njaaux leiz nyei fin-saeng wuov orqc, meih haih tengx ganh dauh tengx meih ganh maah! Orqc, mangc doqc Ziouv Yesu ninh mbuo mv sienx. Naaiv ninh mbuo buatc aqv, Ziouv Yesu aengx daic nor, ninh mbuo gengh nyei mv sienx aqv. Mv baac mbuo buatc wuov dauh Yosepv, ninh bieqc hnyouv nyei orqc, ninh zuov jienv gorngv Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux. Ninh bieqc hnyouv nyei. Ih jaax hnoi yaac hnangv naaic, Ging-Sou mbuox mbuo zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, se bun Ziouv Tin-Hungh gunv mbuo nyei hnyouv. Se orqc, Ziouv ninh maiv zeiz gorngv ninh yiem nduqc norm guoqv hnangv. Ninh mv zeiz daaih gunv naaiv guoqv gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, mv baac ninh gunv mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Naaiv orqc, yiem naaiv lungh ndiev mienh aqv nor, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo zorqv mbuo nyei maengc bun Ziouv, Ziouv gunv mbuo, Ziouv benx mbuo nyei hungh, Ziouv benx mbuo nyei Ziouv. Naaiv nyei a'leiz hnangv naaiv orqc. Liuz hnangv hnoi mbuo dangv jiex, mbuo ziouc duqv caux Ziouv yiem. Naaiv Ging-Sou gorngv se Yesu daic wuov norm hnoi wuov se dongh liuc leiz jiex Dingh Gong Hnoi wuov norm hnoi. Yosepv cingx daaih bungx laangc nyei mingh lorz Bilaatv tov Yesu nyei sei. Dingh Gong Hnoi naaic orqc, I^saa^laa^en Mienh za'gengh nyei longc jienv bun ninh mbuo nyei haic. Dingh Gong Hnoi se benx norm hnoi dongh wuov ninh mbuo mv zoux haaix nyungc, mv zoux gong. Zien-zien Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo hitv kuonx Dingh Gong Hnoi weic bun mbuo jangx taux Ziouv. Mv baac ninh mbuo zoux daaih mv zoux haaix nyungc, liemh Ziouv se mv jangx taux, kungx cienh jienv mangc gaax haaix dauh zoux haaix nyungc. Naaiv se orqc, ninh mbuo zoux eix leiz hnangv. Aav lamh deix taux Dingh Gong Hnoi naaic, ninh mbuo liuc leiz ziangx, mbuo mv maaih hmeiv nor, mbuo oix zuqc gaanv dapc doix, oix zuqc aengx zouv hnaangx ndaangc, njang hnoi zouv hnaangx mv duqv. Zoux ziex nyungc nyei hnangv naaic. Ndaangc taux Dingh Gong Hnoi naaic, mienh se gaanv jienv zoux ziex nyungc nyei, ziex nyungc gong nyei, weic zuqc ninh mbuo Dingh Gong Hnoi ninh mbuo zoux maiv duqv. Dongh Ziouv Yesu daic wuov, naaic se Ziouv Yesu ganh dingc guangc ninh nyei maengc. Maaih deix janx-zaqc zuiz nyei mienh zuqc dingc zuiz dingh jienv yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov, ninh mbuo mv gaengh daic nor, hnangv nor baeng mingh zorqv ninh mbuo nyei zaux mborqv nauv mingh. Weic haaix diuc? Se gorngv orqc, mbuo mangc fangx nor, mbuo buatc ninh mbuo dingh ziepc nzaangc jaax naaic, ninh mbuo zorqv zaux lapv jienv, zorqv la'ding ding jienv, ninh souv jienv naaic, ninh tauv qiex duqv nor, zoux bun wuov mienh mv daic siepv. Mv baac se gorngv yietv mborqv zaux nauv nor, sin ziouc yiepv njiec, mv maaih qaqv tauv qiex ziouc daic siepv. Ninh mbuo mingh mangc hietc dauh hietc dauh nyei, mv zeiz gorngv kungx maaih Ziouv Yesu hnangv. Maaih ziex dauh nyei ding ziepc nzaangc jaax hnoi-hnoi nyei, ninh mbuo daaih mingh ding yiem naaic, maaih deix mv daic nor, ninh mbuo daaih sueih binc yiem naaic, ih hnoi buo hnoi sueih yiem naaic. Mv baac naaiv oix taux Dingh Gong Hnoi naaiv, ninh mbuo zuqc bun mienh daic weic zuqc wuov, se gorngv Dingh Gong Hnoi taux nor, mienh yietv daic nor, ninh mbuo mv haih zoux gong, ninh mbuo mv haih daaih zorqv sei njiec. Nor ninh mbuo mingh taux wuov Ziouv Yesu wuov nor, buatc Ziouv Yesu daic mi'aqv. Ninh mbuo ziouc mv mborqv Ziouv Yesu nyei zaux nauv. Nor naaiv yaac yiem wuov loz-ngaengc waac yaac gorngv jienv bun mbuo buatc orqc se ba'gi yungh dongh wuov dorh mingh buov ziec bun Ziouv wuov, oix zuqc dunh yunh nyei. Nor Ziouv Yesu ninh ih zanc ninh beiv hnangv ba'gi yungh dongh buov ziec bun Ziouv daic weic mbuo wuov, zuqc dunh yunh, ninh nyei mbungv haih nauv. Nor hnangv nor liuz, Ging-Sou gorngv orqc, gorngv se Yosepv ninh se naaic bungx laangc nyei mingh lorz Bilaatv tov Ziouv Yesu nyei sei aqv. Yiem 44 gorngv Bilaatv haiz gorngv Yesu daic mi'aqv, ziouc mbuoqc horngh haic. Ninh heuc baeng-bieiv daaih naaic ninh, Yesu daic mi'aqv fai? Nor dauh Yosepv ninh se zoux dauh gunv sic nyei mienh, maaih mengh maaih hoc nyei mienh. Ninh haih daaih gaamv duqv daaih tov Ziouv Yesu nyei sei nyei. Ninh daaih tov mbuox Bilaatv gorngv, O, Ziouv Yesu daic mi'aqv. Mv baac Bilaatv ninh, Ging-Sou gorngv ninh haiz mbuoqc horngh haic, Aav, Ziouv Yesu hnangv nor haih daic? Weic zuqc ninh buatc Ziouv Yesu naaic gengh nyei ganh nyungc haic, gengh nyei buatc henv nyei, sin zaangc henv, hnyouv yaac henv. Hnangv nor nor gengh nyei aqc duqv daic nyei. Zeiz nyei orqc, mbuo yaac jangx jienv, se mv zeiz gorngv weic zuqc Ziouv Yesu zuqc siouc kouv diev, maiv zuqc siouc daic, mv baac Ziouv Yesu ganh dingc hnyouv guangc ninh nyei maengc nor. Ninh daaih naaic, ninh baeng bun hiuv dingc dongh wuov deix baeng dongh wuov zuov jienv Ziouv Yesu wuov mingh mangc mi'aqv. Orv, buatc Ziouv Yesu dangx qiex mi'aqv. Naaic liuz, ninh nyei baeng gorngv, Zeiz aqv. Nor yiem 45 gorngv, baeng-bieiv mbuox liuz Bilaatv, Bilaatv ziouc nqoi nzuih bun Yesu nyei sei, Yosepv. Nor mienh dongh wuov ding yiem ziepc nzaangc jaax nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux zuiz hniev haic, ninh mbuo daix mienh, ninh mbuo hoic ganh dauh nyei maengc. Nor se gorngv mbuo hmuangv doic ninh mbuo maaih nyungc mienh naaiv zuqc ding ziepc nzaangc jaax naaiv, ninh mbuo haiz nyaiv haic, fai ninh mbuo haiz mv dauh se mv zeiz nyei dorn, mv zeiz nyei hmuangv doic aqv, ninh mbuo zungv maiv oix mingh zorqv ninh mbuo nyei sei daaih biopv aqv. Weic zuqc mienh mangc piex nzengc hietc biauv, mangc piex ninh mbuo gorngv se mangc gaax ninh nyei dorn waaic gorx zuqc ding ziepc nzaangc jaax naaiv se Ziouv zeux ninh mbuo aqv, mv oix caux ninh mbuo jiu tong aqv, mangc mv faaux mueic ninh mbuo, ninh mbuo zuqc ndaam jienv nyaiv nyei jauv. Mv baac maaih deix hmuangv doic ninh mbuo mv gamh nziex deix jauv weic ninh mbuo hnamv hmuangv doic, hiuv duqv ninh hmuangv doic mv zoux, fai hiuv duqv ninh nyei hmuangv doic zoux mv baac guangc zuiz ninh nyei hmuangv doic. Nor ninh mbuo mingh tov sei mingh zaangc. Mv baac se gorngv maiv maaih haaix dauh mingh zaangc ni, ninh mbuo daaih hnangv nor zorqv sei zoi wuov daaih mv zuqc biopv mv zaangc, buov guangc hnangv dongh wuov ninh mbuo gorngv taux wuov nqongh korqv mbong wuov. Hnangv nor orqc, maiv maaih muoz-doic daaih zorqv, ninh mbuo buov nqongh korqv daaih, mbong daaih ndui jienv wuov buangv nzengc wuov. Se gorngv wuov Yosepv ninh mingh zorqv Ziouv Yesu nyei sei nor, ninh mbuo yaac zorqv Ziouv Yesu nyei sei zoi guangc yiem jienv wuov. Hnangv naaiv orqc, Yosepv ninh hiuv ninh sienx Ziouv, ninh buatc gorngv se Ziouv Yesu mv duqv zoux dorngc haaix nyungc, bun Ziouv Yesu nyei sei zuqc zoi guangc bun saeng-kuv daaih nyanc fai buov. Ninh buatc gorngv se Ziouv Yesu horpc zuqc dorh mingh zaangc jienv longx nyei dorngx. Nor ninh hnangv haaix nor ninh daaih tov Bilaatv bun ninh liuz, 46 gorngv, Yosepv maaiz kuaaiv la'maanz-ndie daaih, ziouc mingh zorqv Yesu nyei sei njiec, longc la'maanz-ndie beu jienv, yaac dorh mingh zaangc zuqc daaih nyei la'bieiv-zauv. Zaangc liuz, ninh ziouc aengx dui kuaaiv la'bieiv mbaeqc jienv zouv-gaengh. Maaih yietc nyungc dongh wuov Maako mv duqv gorngv gorngv Yosepv naaiv ninh hnangv nor. Yosepv ninh se benx dauh butv zoih mienh. Ih zanc nor mbuo hnangv nor mienh butv zoih mienh naaic, ninh mbuo mingh biopv sei naaic, ninh mbuo gorqv daaih nzueic gorx, longc la'bieiv jaaix gorx aqv. Nor zanc-zanc nyei ninh mbuo dorh deix ga'naaiv mingh baaix, dorh deix lai-hnaangx mingh wuov baaix bun ninh mbuo nyei ong-taaix nyanc nor. Mbuo sienx Ziouv mbuo hiuv nyei, mbuo mv zuqc hnangv nor zoux, daic mi'aqv, mv haih nyanc mi'aqv, lingh wuonh zungv yiem naaic mi'aqv. Nor ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, ziex dauh mienh dongh wuov sienx Ziouv mv baac ninh mbuo longc nyaanh oix njiec buonv camv gorx, dorh wuov ninh mbuo nyei hmuangv doic mingh biopv fai maaih deix nor ninh mbuo ganh mbenc ziangx aqv. Domh mienh ganh mbenc zungv wetv ziangx aqv, aengx zorqv benv zoux daaih jaaix gorx aqv, mbenc ziangx aqv. Orqc, mienh muoz-doic mbuo zien-zien nor, mbuo sienx Ziouv nor, mbuo mv dungx mingh njiec buonv deix. Ndau daaih ninh daaih huv mi'aqv, daaih waaic mi'aqv, mv baac bun mbuo dorh nyaanh mingh longc zunh Ziouv nyei kuv fienx se gauh longx jiex orqc. Nor zinh ndaangc nor hnangv naaiv orqc, mienh butv zoih mienh naaic ninh mbuo zoux mbaengx-kuotv daaih cingx daaih gorngv zaangc nor. Aqv, naaiv aqv nor ninh mbuo daaih juangc norm kuotv hnangv. Haaix ninh mbuo muoz-doic haaix dauh daic liuz nor, ninh mbuo daaih zaangc jienv naaic lauh deix nqa'haav daaih huv mingh orv maaih aqv nor, ninh mbuo zorqv mbungv cuotv mingh, dorh mingh siou jienv fai sueih ninh mbuo haaix nor zoux liuz haaix dauh aengx daic nor ninh mbuo aengx an. Nor dauh Yosepv naaiv benx dauh butv zoih mienh. Ninh yaac zoux ziangx, zueih ziangx ninh la'bieiv-zouv naaiv, ninh zoux ziangx nzengc. Se gorngv ninh daic nor, ninh mingh zaangc naaic. Naaiv norm dorngx se mv gaengh maaih haaix dauh longc jiex aqv. Nor ninh oix bun Ziouv Yesu longc naaiv gengh nyei longx haic orqc. Bun nyungc zeiv mbuo buatc gorngv mbuo horpc zuqc bun Ziouv Yesu longx jiex, siang jiex, mbuo horpc zuqc bun Ziouv Yesu. Yie jangx taux Ziouv Yesu ninh yiem naaiv baamh gen 33 hnyangx, ninh yungz wuov norm ziangh hoc Maa^li^yaa yungz ninh wuov yaac mv duqv yiem ndie-sai biauv, yaac mv duqv yiem biauv longx nyei, oix zuqc yiem wuov maaz-laanh yungz. Aengx taux ziangh hoc ninh daic, ninh daic ninh biopv nyei, ninh yaac zungv maaih ninh nyei zouv, zungv maaih dorngx biopv ninh, zungv maaih wuov la'bieiv-zouv zaangc ninh, mv maaih ninh ganh nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv naaiv Yosepv, orqc, liuc leiz bun Ziouv. Mbuo gan Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ganh liuc leiz bun mbuo, bun ganh dauh daaih tengx mbuo, mv zeiz kong se liuc leiz mbuo nyei sei biopv longx orqc, naaic mv longc jienv. Mv baac mbuo buatc gorngv dauh naaiv ninh zoux nyei naaiv, ninh zoux bun Ziouv Yesu longx jiex, longx haic nyei. Ninh mingh maaiz kuaaiv la'maah ndie daaih naaiv, ninh mbuo ndaangc daaih wuov, ninh mbuo dorh sei mingh zaangc wuov naaic, dorh naaiv ndie daaih nzenc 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 jienv. Ninh maaiz siang nyei yaac mv longc loz orqc. Zorqv Ziouv Yesu nyei sei njiec daaih ninh nzaaux, tengx Ziouv Yesu nzaaux nzengc nziaamv, dongh wuov zuqc la'ding ding buoz nziaamv cuotv, zuqc mienh fitv Ziouv nyei diqc daan, mborqv Ziouv nyei diqc daan nziaamv buangv nzengc aqv nor, ninh nzaaux nzengc liuz ninh dorh mingh zaangc jienv liuz ninh yaac zuei kuaaiv la'bieiv mbaeqc jienv zouv gaengh. Mv zeiz gorngv morngh-morngh nyei, ninh zoux longx nyei. Gorngv mbuo mangc nor, wuov deix hungh jaa nyei mienh maiv doic gorngv ninh mbuo daaih limc Ziouv Yesu nyei sei nor, ninh mbuo aengx mborqv yienx an jienv wuov. Naaiv mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv Yosepv butv zoih nyei mienv nor, mbuo mangc yiem I^saa^yaa Sou 53 wuov, naaiv gorngv taux nyei ndaangc Ziouv Yesu daic 300 hnyangx nyei. I^saa^yaa Sou 53 zaang da'juov naaiv gorngv taux hnangv haaix nor gorngv taux Ziouv Yesu gorngv se, maiv gunv ninh maiv zoux doqc, ninh nyei nzuih yaac maiv nduov mienh. Mv baac mienh liuc leiz bun ninh caux orqv mienh biopv. Daic wuov zanc ninh caux butv-zoih mienh juangc zouv. Se naaiv se Ziouv Yesu aqv. Ziouv Yesu mv duqv zoux zuiz, Ziouv Yesu yaac mv duqv zoux doqc haaix dauh, mangc piex haaix dauh. Mv baac Ziouv Yesu daic yaac zuqc caux jienv wuov zuiz-mienh daic. Ziouv Yesu yaac zuqc zangx caux wuov zuiz-mienh. Mv baac laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu orqc, ninh duqv caux butv-zoih mienh juangc zouv zangx. Naaiv se gorngv taux naaiv Yosepv naaiv dauh aqv. Liuz yiem naaiv 47 naaiv se nqa'haav laai yiem 15 zaang naaiv gorngv, Matv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa caux Yosepv nyei maa, Maa^li^yaa, mangc jienv Yosepv zangx Yesu nyei sei yiem haaix. Orqc, mv deix m'sieqv dorn ninh mbuo mangc go nyei, bingx jienv mangc, weic zuqc ninh mbuo benx sieqv dorn hnangv, ninh mbuo daaih mv maaih haaix nyungc hatc maaz, gorngv haaix nyungc yaac mv maaih dauh muangx, ninh mbuo mingh tov Ziouv Yesu sei maah, yaac tov mv duqv. Naaiv ninh mbuo haiz mv haih hnangv nor zoux, kungx oix zuqc bingx jienv mangc hnangv. Ninh mbuo yaac hiuv duqv nyei, Yosepv naaiv jangx gorngv maaih mienh camv nyei taaih ninh naaic hnangv naaic naaic. Daaih hnamv daaih maaih deix, mv deix sieqv dorn daaih hiuv duqv gorngv, O, Yosepv se benx haaix dauh butv-zoih mienh. O, orqc, yie hnamv taux se gorngv yie yiem naaic gengh a'hneiv haic buatc Ziouv Yesu nyei Ziouv, maaih wuov Yosepv daaih zorqv Ziouv Yesu nyei sei mingh zangx. Naaiv Ging-Sou orqc gorngv se ninh mbuo mangc jienv Yosepv zangx Yesu nyei sei yiem haaix, weic haaix diuc? Yiem haaix zangx liuz za'naaic liuz mi'aqv fai? Nor maiv zeiz. O, ninh mbuo gaanv jienv nzuonx biauv mingh zoux haaix nyungc naaic. Mv baac taux njang hnoi Dingh Gong Hnoi nor ninh mbuo daaih mv duqv, aengx ganh norm hnoi da'faam wuov hnoi, leiz-baaix hnoi wuov ninh mbuo nziouv nyei daaih, daaih zoux haaix nyungc nor mbuo mangc yiem wuov 16 zaang wuov deix nyei nzunc mbuo mangc naaiv. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor buatc mv deix sieqv dorn ninh mbuo gengh nyei ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv. Maiv gunv Ziouv Yesu daic mi'aqv, mv baac mv gorngv ga'naaiv se mangc gaax maah, naaiv se mv zeiz zien Ziouv lorqc. Ninh mbuo nyei sienx fim sienx wuonv nyei hiuv duqv gorngv naaiv se za'gengh nyei benx Ziouv. Naaiv se kungx maaih Singx Lingh bun ninh mbuo hiuv duqv hnangv. Orqc nor se gorngv mbuo maaih hnyouv oix gan Ziouv, mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, Ziouv nyei Singx Lingh mbuox mbuo yaac tengx mbuo, bun mbuo sienx wuonv Ziouv. Hnoi-hnoi mbuo yaac oix longc ziangh hoc muangx Ziouv nyei waac liuz mbuo yaac oix ei jienv zoux. Orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi gengh nyei longx haic. Bieqc siang-hnyangx naaiv, naaiv mbuo yaac duqv gorngv taux naaiv Ziouv Yesu daic lengc jeiv nyei. Ziouv Yesu ninh zuqc zangx, gorngv taux nor hnangv gorngv se Ziouv Yesu nyei biopv sei nyei hnoi maaih haaix dauh mingh nor. Orqc, se gorngv mbuo mangc naaiv wuov Yo^han Sou 19 zaang nor, aengx bun mbuo buatc gorngv se Yosepv se hnangv haaix nor yiem 38 gorngv se, naaiv dauh Yosepv zoux Yesu nyei sai-gorx mv baac ninh maiv dorng zuangx zoux weic zuqc ninh gamh nziex zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Bilaatv nqoi nzuih Yosepv ziouc mingh zorqv Yesu nyei sei dorh mingh mi'aqv. Nor dongh wuov da'nyeic dauh dongh bun mbuo mangc naaiv orqc, yiem naaiv 39 gorngv, aengx maaih dauh dongh zinh ndaangc lungh muonz zanc daaih lorz Ziouv Yesu wuov dauh. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem Yo^han Sou da'faam zaang wuov, ninh nyei mbuox heuc Ni^ko^nde^matv. Ni^ko^nde^matv yaac benx dauh dongh wuov mienh hiuv duqv ninh. Ninh benx fin-saeng njaaux leiz, njaaux mienh dorh mingh njaaux ganh dauh wuov, ninh benx dauh bieiv. Ninh aeqv, daaih naaic Ziouv Yesu, bingx jienv daaih naaic Ziouv Yesu. Ninh naaic Ziouv Yesu, Ziouv Yesu gorngv, Meih njaaux leiz mv baac meih zuqc hnyouv mv bieqc hnyouv, meih zuqc zorc yungz daaih wuov. Ninh mv bieqc hnyouv. Mv baac daaih taux naaiv 16 naaiv mbuo buatc gorngv Ni^ko^nde^matv yaac duqv zorc yungz daaih daaih goiv hnyouv sienx Ziouv. Ninh hnangv nor gorngv se lungh wuov zanc daaih lorz Ziouv Yesu wuov dauh Ni^ko^nde^matv caux Yosepv mingh, ninh dorh jienv naaiv dauh Ni^ko^nde^matv oc, ninh dorh jienv muv-yorc caux aa^lo^ndie ndaang i nyungc gapv daaih leih maiv go 35 kilo nyei dorngx camv nyei oc. Ni^ko^nde^matv yaac benx dauh butv zoih nyei mienh oc. Ninh mbuo i dauh yiem 40 gorngv, naaiv oc, Ging-Sou gorngv ninh mbuo i dauh zorqv Yesu nyei sei yaac ei Yiutai Mienh biopv janx-daic nyei zei, zorqv la'maah ndie caux wuov deix ndie-ndaang nyei beu jienv sei. Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic wuov norm dorngx huingx gu'nyuoz maaih norm siang-zouv. Ninh oc, jangx gorngv taux wuov maiv gaengh zangx jiex yietc dauh janx-daic. Naaiv aqv nor aengx bun mbuo buatc orqc, maaih jienv huingx nyei, nzueic nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, Ziouv Yesu daic naaiv, mbuo buatc gorngv se maaih Yosepv ninh sienx Ziouv, Ni^ko^nde^matv yaac sienx Ziouv. Liuz janx-baeng wuov souv jienv wuov, buatc Ziouv Yesu daic ninh gorngv, Ov, naaiv se gengh nyei Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh nyiemc, ninh sienx. Naaiv naaic mbuo buatc gorngv maaih ziex dauh nyei sienx Ziouv Yesu mv gaengh panh nangh daaih hnangv, mienh jiez gorn sienx mi'aqv. Zuqc zoux mbuoqc horngh nyei sic maaih ziex dauh sienx Ziouv Yesu daaih. Nor mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nor, ih zanc orqc, mienh muoz-doic, Ziouv Yesu panh nangh daaih daaih 2000 lengh hnyangx aqv. Mbuo yiem naaiv benx wuov jiu-baang nyei ziangh hoc gaax mv lauh Ziouv Yesu aengx njiec daaih zipv nyei jiu-baang, se dongh haaix dauh sienx Ziouv wuov duqv benx Ziouv jiu-baang, zien nyei sienx Ziouv wuov, orqc, bun mbuo gengh nyei longc nzengc mbuo nyei hnyouv sienx mbuo nyei Ziouv, weic zuqc mbuo nyei Ziouv mbuo hiuv aqv. Ih hnoi mbuo mv gaengh douc taux 16 zaang, mv baac mbuo nyei Ziouv se nangh nyei, maengc maengc nyei wuov dauh Ziouv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Ziouv Yesu, ninh nyei maengc biux mengh haic. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu, ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnangv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu Ziouv duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov gunv jienv yie nyei maengc, Ziouv bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv. Cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei nziaamv duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^el. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh singx dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu zipv ninh zoux Ziouv, Ziouv maaih zuqc mietc.